Croeso nôl i Bangor Be Wedyn, lle mi ydw i, Huw Gwynn, yn sgwrsio hefo graddedigion Prifysgol Bangor am eu gyrfa nhw ers graddio a sut mae'r Gymraeg wedi helpu nhw ar hyd y ffordd. Heddiw mae gennym ni bennod ychwanegol arbennig gyda'r chwaraewr rygbi Teleri Davies. Mae stori Teleri yn un ofnadwy o ddiddorol. Mi astudiodd hi'r gyfraith ym Mhrifysgol Bangor cyn cymwyso fel cyfreithraig. Mae hefyd wedi chwarae rygbi dros ei glad a mae bellach yn gweithio fel athrawes ac yn chwarae rygbi yn China. Oherwydd y logistics, yn anffodus, doedd ddim yn bosib i mi recordio gyda Teleri yn fyw, ond mae'n garedig iawn wedi rhannu ei stori gyda ni. Mae'n sôn chydig am ei amser yn y brifysgol, pam dewis astudio'r gyfraith ym Bangor a pham dewis astudio drwy'r Gymraeg. Mae hefyd yn sôn am ba mor ddefnyddiol ydy bod yn ddwyieithog yn y byd cyfreithiol. Cyn symud ymlaen i siarad am ei phrofiad o fyw yn China a sut gafodd i'r cyfle i fynd i chwarae rygbi ochr arall y byd. Mae gan Teleri neges bwysig i fyfyrwyr sy'n ystyried astudio'r gyfraith drwy'r Gymraeg ar ddiwedd y bennod, felly gra'n siŵr bod chdi'n gwrando tan y diwedd. Mwynha'r bennod ychwanegol yma, dyma hi. Haia, Teleri Davies dwi. Dwi yn reiddiol o'r Bala, ond yn bellach yn byw yn ninas Shenzhen yn China. Is i Prifysgol Bangor i astudio cwrs y gyfraith. I fod yn hollol onest, ddim y gyfraith o'n i wedi bwriadu mynd i astudio. I gychwyn efo, o'n i eisiau mynd i astudio chwaraeon. A ges i sgwrs gyda mam, a dyma mam yn deud, pam mynd i brifysgol i astudio chwaraeon, Teleri? Mae o'n un o dy ddiddordebau di, felly cadw a fo fatha diddordeb. Felly eisiau nôl i feddwl ac wedyn penderfynu, reit, a i wneud cerddoriaeth felly. Ac ges i sgwrs arall efo mam, a dyma mam yn troi rownd a deud, fel dwi wedi deud o blaen, pam cymysgu diddordeb efo gwaith. Mae canu'r delyn, chwarae'r piano ac ati yn diddordeb, dyna lle ti'n teimlo fel ti'n gallu ymlacio, felly paid a troi rhywbeth fel yn waith, yn rhywbeth gorfodol. Felly nes i holi mam, pa gwrs wyt ti'n awgrymu i fi wneud? Ac oedd mam wedi bod yn yr heddlu am dros 30 o flynyddoedd, a dyma hi'n troi rownd a deud, pam ei di ddim i astudio'r gyfraith? Felly, dyna nes i. Nes i ddim edrych mewn i'r cwrs rhyw lawer. Nes i ddim edrych ar yr oriau o ddarlithoedd, be oedd arholiadau, aseiniadau, ac yn y blaen oedd yn cael ei gynnwys yn y cwrs. Nes i just mynd amdani gan bod mam di deud bod hi'n bendant fysa fo'n agor lot o ddrysau i fi. Do, nes i astudio cyfran o'r cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Rheswm pennaf oedd oherwydd bod yna grantiau ar gael. Ond hefyd, o'n i wedi bod drwy ysgol cynradd, ysgol uwchradd, chweched, yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Wedi wneud yr aseiniadau i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg, arholiadau i gyd drwy'r Gymraeg. Felly, do'n i ddim rili angen ystyried rhyw lawer os oedd astudio yng ngradd drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth o'n i eisiau wneud. Oedd o'n bendant yn rhywbeth fyswn i'n manteisio ohono fo. Ia, oedd astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yn benderfyniad naturiol i fi wneud. Dwi'n teimlo lot mwy hyderus yn trafod ac yn ysgrifennu drwy gyfrwng y Gymraeg. Ia, i fod yn onest, o'n i'n pryderu chydig bach ynghylch a y derminoleg drwy gyfrwng Gymraeg. Yn amlwg oedd y darlithoedd i gyd drwy gyfrwng y Saesneg. Ond yn ysgol y gyfraith, o'n i'n lwcus iawn, oedd gennai ambell i ddarlithydd oedd yn medru siarad y Gymraeg. Felly, oedden nhw
yn bobl gwerthfawr iawn i'w gael o'n nghwmpas. Dwi'n cofio trafod gyda un yn nhw, mod i'm yn siŵr iawn be oedd rhywbeth, rhyw derm yn y Gymraeg. Ac yr ateb syml ges i oedd, jyst sgwenna fel lawr yn Saesneg. Dwyt ti'm yn colli dim marc yn sgwennu terminoleg Saesneg yng nghanol aseiniad Cymraeg neu arholiad Cymraeg yn y brifysgol. A hefyd ges i geiriadur y gyfraith gen un darlithydd. Felly, os oedd yna rhyw derminoleg do'n i'm yn siŵr ohono fo yn y Gymraeg, oedd o ddigon rhwydd i fi edrych y derminoleg yna fyny yn y geiriadur. Ac dyna lle oedd o. Felly, dydy o ddim yn rhywbeth sydd angen poeni amdano fo o gwbl. Mae bod yn ddwyieithog yn y maes cyfreithiol yn rhywbeth sydd wedi bod o fantais mawr iawn i fi. I fod yn berffaith onest, dydw i ddim yn meddwl fyswn i wedi llwyddo i gael swydd fel cyfreithiwr dan hyfforddiant i gymhwyso fel cyfreithwraig os fyswn i ddim yn ddwyieithog. Mae bobl Cymru yn enwedig Gogledd Cymru ac yn enwedig bobl cefn gwlad isio gwasanaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Dyn nhw ddim isio mynd i siarad efo rywun am bethau personol, pethau sensitif, drwy ei ail iaith. A mae'n hynod o bwysig bod nhw yn medru cael y gwasanaeth yna drwy gyfrwng y Gymraeg. Hefyd, fe eisiau'n gweithio fel cynghorydd cyfreithiol yn y llysoedd yn y maes trosedd cyn dod allan i China. Felly, o'n i'n dod ar draws dioddefwyr, tystion, diffynyddion, oedd yn mynd drwy gyfnod caled, ac mae o mond yn deg bod nhw'n medru roed y tystiolaeth yna o flaen y llys yn y iaith. Maen nhw'n teimlo'n gyfforddus yn siarad ac yn ei iaith cynta. Felly, wrth fod yn medru siarad y Gymraeg ac defnyddio terminoleg cyfreithiol Cymraeg, oedd yn rhoi y cyfle iddyn nhw medru dod o flaen y llys a rhoi y tystiolaeth gorau posib drwy gyfrwng y Gymraeg. Dydw i ddim yn meddwl fyswn ni wedi medru cyflawni cymhwyso fel cyfreithwraig, heb sôn am gael y cyfle i weithio fel cynghorydd cyfreithiol yn y llysoedd, os na fyswn ni'n siarad yr iaith. Felly, yn bendant, mae wedi bod o gymorth ac o fantais mawr i fi. Hefyd, pan ti'n meddwl o bersbectif y cyflogwr, a ti'n sbiad ar CV rhywun sy'n medru siarad Cymraeg a rhywun sydd ddim yn medru siarad Cymraeg, mae siarad Cymraeg yn mynd i fod o fantais mawr, yn enwedig mewn swydd lle wyt ti'n delio gyda materion mor sensitif a mor personol. Mae o'n hanfodol bod y bobl ma medru rhoi tystiolaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly yn bendant, mae wedi bod o fantais mawr i fi. Ia, pan o'n i yn y brifysgol ac wedyn pan eisiau ymlaen i wneud gradd meistr ac LPC, mi o'n i'n chwarae lot fawr o rygbi. Fe eisiau'n chwarae i Gaernarfon, Sale Sharks, rygbi Gogledd Cymru ac i Gymru. A mi oedd hynna'n cymryd lot fawr o ymroddiad ac amser rhwng ymarferion, gemau, mynd i'r gym ac yn y blaen. Fi oedd o'n anodd iawn ffeindio cydbwysedd rhwng hynny ac astudio. Ond y ffordd dwi'n edrych ar y bethau ydy, os wyt ti rili isio rhywbeth, neu di weithio yn galed amdano fo, diom ots be neith o gymryd, diom ots faint o oriau o gwsg ti'n golli. Felly dyna nes i. Ac dwi'n meddwl bod disgybliaeth yn rhan mawr ohono fo. Gwneud yn siŵr bod ti yn rhannu dy amser allan yn iawn, gwneud yn siŵr bod dy priorities yn y lle iawn. Ac os wyt ti rili isio rhywbeth, mi eidi allan yna gweithio'n galed amdano fo. Do, fi eisiau'n lwcus iawn cael cynrychioli Cymru mewn rygbi. Oedd o'n brofiad byth gofiadwy. Dwi'n falch iawn ohono fi'n hun wedi medru cael y cyfle i wneud hynny a hefyd gweithio'n galed amdano fo.
doedd o'm yn hawdd iawn o gwbl, yn enwedig rhwng yr holl astudio a trio cymhwyso fath o cyfreithraig. Ond yn edrych yn ôl ŵan, swn i'm yn newid o am ddim byd. Oedd yr holl waith caled ar y cae rygbi, yn hyfforddi, yn y gym, ond hefyd yn y brifysgol, yn y gwaith, i gyd yn talu ffwrdd. Ac oedd y werth yr holl diffyg cwsg, y blinder a'r holl ddagra ges i yn trio balansio bob dim. Y teimlad o gael roed y crys gyda bathodyn o wlad ymlaen a cael canu'r anthem yn brofiad fedrith neb gymryd i ffwrdd oddi wrtho fi. Mae o yn un o uchafbwyntiau y mywyd i, ac dwi'n hynod o falch bod fi wedi cael y cyfle anhygoel yna. Dwi bellach yn byw yn China, sydd yn hollol bonkers deud hynny. Nes i erioed feddwl swn i allan yn China o bob man yn byw ac yn gweithio. Es i allan i Amsterdam 2 flynedd yn ôl ŵan i chwarae rygbi mewn gêm elusennol efo genod o draws y byd i gyd. A wedyn yn dilyn hynna ges i e-bost yn gofyn os fyswn i'n dod allan i China i chwarae. Ac yr ateb oedd, no way, never dwi'n mynd i China i chwarae rygbi. Wedyn pan ddoth yr ail e-bost, nes i ymateb yn yr union un ffordd, no way. A wedyn ges i'r trydydd e-bost, ac erbyn y trydydd e-bost, i fod yn hollol onest, o'n i'n teimlo chydig bach ar goll yn y mywyd ar y pryd. O'n i'n teimlo fatha bod fi'n byw mewn cylch lle swn i'n mynd i gwaith, mynd adre rygbi, gwaith, adre rygbi. Gath yn hy i fflydio, nes i dorri fyny gyda ynghengariad. Felly nes i benderfynu, ia, pam ddim, ai China, sgen i'm byd i golli. Felly, ia, ddos i allan yma yn bwriadu aros blwyddyn. Dwi bellach di bod yma 10 mis, a dwi newydd arwyddo contract wsos yma i aros yma am flwyddyn arall. Felly dwi'm yn siŵr iawn pryd dwi'n bwriadu dod yn ôl adre i fyw, ac os dwi byth yn bwriadu dod adre yn ôl i fyw, dwi ddim yn gwybod. A dwi'n meddwl mai dyna di'r peth hollol bonkers ar y funud ydy, dyma'r tro cynta i fi erioed peidio gwybod be di'r cam nesa yn y mywyd i, a lle dwi'n mynd nesa. Ond mae yna rhywbeth reit cyffroes amdan hynna, ac dwi'n mor falch bod fi wedi gwneud y penderfyniad o ddod allan yma. Dwi'n mwynhau yn fawr iawn. Felly, ia, dwi yn hyfforddi yn Shenzhen, tîm menywod, a wedyn dwi'n chwarae ar benwythnosau i dîm arall yn Hong Kong yn y Premiership. Ac yn mwynhau cael bod ar y cae rygbi unwaith eto. Yndan, maen nhw'n siarad ambell i eithaf allan yn China. Mandarin di prif un yn Shenzhen, ond wedyn unwaith dwi'n mynd dros y bordor i Hong Kong, Cantonese maen nhw'n siarad. Mae medru siarad 2 iaith yn beth mowr iawn allan yn China. Dwi'n gweithio mewn ysgol, mewn kindergarten, ac yn dysgu plant o blwydd a hanner i fyny at 5 oed. A mae'r ysgol yn benodol yn trio annog iaith Saesneg, felly bod y plant yma'n tyfu fyny yn medru siarad Saesneg ac Mandarin. Ac mae y ffordd mae bobl China yn gweld ni, y bobl o dramor sydd yn dod yma i ddysgu Saesneg iddyn nhw, maen nhw'n meddwl y byd ohono ni. Ac mae'n braf cael gweld y plant bach yma yn tyfu fyny yn siarad mwy nag un iaith. Oherwydd, yn yr un sefyllfa fi, mae'n mynd i agor lot o ddrysau iddyn nhw a rhoi lot o gyfleoedd iddyn nhw. Y cyngor sy'n ni roed i rhywun sydd eisiau mynd i astudio'r gyfraith yn y brifysgol, ac bod nhw'n medru siarad ac ysgrifennu drwy gyfrwng y Gymraeg, ydy iddyn nhw fynd i astudio'r gyfraith
ag gwneud canran o'r cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae o'n bendant yn rhoi mwy o cyfleoedd iddyn nhw fel maen nhw'n mynd yn bellach mewn i'r gyrfa mwyn cynnig gwasanaeth yn y maes cyfreithiol i'r cyhoedd drwy'r ddwy iaith. Mae o'n bendant wedi bod o fantais i fi. Felly y cyngor swn i'n rhoi iddyn nhw ydy ewch amdani. Yng nghyngor i o ran sut mae'n wneud y mwyaf o fywyd prifysgol ydy mwynhewch. Bob cyfle ydych chi'n gael, ewch amdani. Hyd yn oed os ydych chi ar y pryd yn meddwl, dwi'n rili isio, neu dwi'm yn siŵr os dylswn ni, ewch amdani, oherwydd mae bob un cyfle ydych chi'n gymryd yn mynd i agor drws newydd. Newch chi wneud mwy o ffrindiau, cael mwy o brofiadau. Mwynhewch bob eiliad ohono fo. Yndi, mae yna degau lle mae'n mynd i fod yn anodd, ond mae'n bwysig dyfalbarhau, gweithio'n galed, ond hefyd joio a mwynhau digon. Diolch i Teleri am recordio'r sgwrs a'i anfon draw o Tsieina, a diolch yn fawr i chdi am wrando. Diolch yn fawr am wrando ar Bangor Be Wedyn. Gobeithio dy fod i wedi mwynhau gwrando ar ein gwestai yn siarad. Diolch i Aled o gwmni y pod am gynhyrchu, a diolch i gronfa alumni Prifysgol Bangor am ariannu'r podlediad. Os wyt ti wedi mwynhau'r bennod yma, gai ofyn ffafr mawr os gweld i dda, fysach chdi'n gallu subscribio a rhoi adborth am y podlediad. Tan tro nesa, hwyl fawr.